Laengz zingh Tin-Hungh oc, nduov nyei a'hneiv yaac longx hnyouv duqv da'nqaang nzuonx daaih, caux jienv mbuo yietc zungv juangc jienv duqv ceng Tin-Hungh. Duqv ceng Tin-Hungh oc, juangc jienv duqv ceng Tin-Hungh, juangc jienv duqv muangx Ziouv nyei kuv fienx, juangc jienv zoux leiz-baaix naaiv longx haic oc. Nor nduov nyei ih hnoi mbuo zoux baac leiz-baaix, njang hnoi ninh mbuo aengx maaih nyanc potluck, 3 o'clock nor mbuo yietc zungv daaih ov njang hnoi aac. Nor laengz zingh oc nduov. Gorngv taux yiem seix zaangc naaiv, gorngv liuz gorngv zienx yaac sux mv zienx aqv. Gengh maaih camv nyungc nyei. Ih hnoi yie gorngv nyei hoc-dauh se gorngv taux Ziouv bun mbuo maaih qangx corc se duqv ziangh jienv naaiv baamh gen. Ziouv bun mbuo corc se maaih maengc nyei ih hnoi, mv gunv mbuo maaih deix baav baengc zingh. Mbuo gorngv mbuo nyei baengc hniev haic, mingh muangx taux ganh dauh nyei haih gauh hniev mbuo nyei. Gorngv mbuo kouv haic nor, mbuo youh deic-bung ziouh dingh haiz mienh gauh kouv mbuo. Gorngv mbuo jomc haic nor, hnangv jang mbuo mangc wuov yaac buatc mienh gauh jomc mbuo. Gorngv mbuo haih oix daic nor, yaac mv daic, yaac ziangh jienv nyei. Maaih ziex dauh wuov ih hnoi ninh mbuo hingh king njang njangx nyei oix daic naaic duqv daic. Za'gengh maaih oix daic naaic duqv daic, za'gengh maaih oc. Butv baengc daaih gengh njunh, njunh nyei, yaac maiv haih dangx qiex. Naaiv ih hnoi yie gorngv taux bun mbuo hnamv taux, yie naaiv gunv gox haic, gunv hnamv gauh camv deix, gauh jangv deix oc. Jangx taux mbuo fai mangc taux naaiv seix zaangc lungh ndiev naaiv oc, mbuo ih zanc norm ziangh hoc naaiv mbuo gorngv jienv waac naaiv, maaih deix mienh naaic cangx heix baaux nzung, dorng jaa zoux mienh seix, maaiz cie, maaiz biauv, njien-youh njien-heiv, maaih hopv maaih nyanc, nyanc mv ziouc nyanc mv liuz. Maaih mienh ih hnoi jaang nqaatv jienv yiem, hnaangx mv maaih gaux nyanc, lai mv maaih gaux nyanc. Maaih mienh liemh caeng mv gaux longc, liemh nyaah nduov, mbuo gorngv nyaah sortv yaac mv maaih, yaac gau yaac mv maaih. Yietc hnoi maaih mienh cuotv seix ziex cin ziex waanc, yaac maaih mienh nzuonx seix ziex cin ziex waanc norm ziangh hoc naaiv, dongh mbuo gorngv jienv waac norm ziangh hoc naaiv, maaih deix cie zong jaax nor oix daic nyei. Maaih deix bueix jienv ndie-sai nyei biauv kouv nangh kouv daic nyei, maiv mienh mangc. Fu'jueiv mingh mangc, haaix dauh mingh mangc ninh mbuo ganh hnangv, bun ndie-sai mangc hnangv. Yie hnamv taux mv deix jauv naaiv jienv nyei bun taux mbuo. Maaih yietc nyungc mbuo kaux duqv zuqc kaux duqv wuonv, se Tin-Hungh buatc taux mbuo qiemx zuqc nyei jauv. Nor ih hnoi bun mbuo lomh nzoih jienv hnamv oc, hnamv taux gorngv, yie ih hnoi naaiv corc se duqv qangx nyei. Maaih deix naaic mv duqv norm qangx aqv. Mbuo oix duqv qangx daaih zoux nyungc baav yaac mv maaih qangx aqv. Ih hnoi mbuo corc dongz duqv buoz-zaux nyei naaiv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, aamen. Gorngv mbuo kouv gauh lorqc, mv baac corc se dongz duqv nyei. Yie zanc naaiv hmien fouh, yie laengz zingh corc se dongz duqv nyei, haih gorngv duqv waac nyei. Nyei zaux benx nqaauh mun jienv, mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh corc se yangh duqv deix baav jauv nyei. Nyei nyutc zeiv aengx maaih 14% hnangv, mv baac yaac mv gaengh zero, mv gaengh taux เลขศูนย์, yie yaac laengz zingh Tin-Hungh corc se haih tauv qiex. Mbuo maaih ziex cin ziex waanc dauh ih zanc fih hnangv nyei. Maaih deix za'gengh butv zoih butv zieqv, maaih deix za'gengh jomc kouv ganh naanh. Mbuo ih hnoi kouv deix, henv deix, jomc deix, benx deix, mv gunv mbuo benx haaix horngh mienh fai haaix nzang mienh fai haaix nduov nyei, haaix nyungc mienh aqv. Da'faanh mbuo maaih maengc naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh aqv. Ziouv ginv mbuo yiem hmuangx cuotv daaih, liuz hnoi mbuo yiem njang zong. Ziouv ginv mbuo yiem deic nyuoqc cuotv daaih yiem naaiv zuov jienv mingh tin-dorngh. Mbuo nyei hnyangx-jeiv ziangh duqv lauh fai ziangh mv duqv lauh, mbuo mv hiuv, mv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Mbuo laaic gorngv ih hnoi yie guv baengc kouv haih daic aqv nor, yaac mv daic yaac maaih nyei. Maaih deix longx-longx deix deix wuov haih gorngv bueix njormh daic yaac maaih nyei. Hnangv naaic mbuo mv dungx cai gorngv yie ih hnoi naaiv ziangh lamh longc aqv, maaih lamh longc nyei mienh muoz. Haaix hnoi mbuo corc se maaih maengc ziangh jienv, naaiv se Ziouv bun qangx mbuo ziangh. Ziangh jienv nyei ziangh hoc, Ging-Sou gorngv heuc mbuo maaih camv nyungc mbuo zuqc zoux nyei lorqc. Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc zunh kuv fienx. oix zuqc zoux Tin-Hungh nyei gong, oix zuqc daux gaux weic ganh dauh, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv mbuo ganh nor. Ih hnoi yie gorngv lengc jeiv gorngv taux yietc nyungc se Ziouv bun qangx mbuo yiem naaiv seix zaangc lungh ndiev dorh naaiv deix ziangh hoc daaih zoux kuv sic, gorngv taux zoux kuv sic nyei jauv. Mbuo mienh naaiv se gorngv haih zoux kuv sic nor, za'gengh longx haic. Haih zoux kuv sic nor, maaih jaax-zinh longx haic. Mv gunv mbuo haaix nyungc mienh, zoux kuv sic naaic jomc yaac zoux duqv nyei. Aamen. Butv-zoih yaac zoux duqv nyei. Mienh hngongx mienh yaac haih zoux kuv sic nyei. Mienh goiv mienh haih zoux kuv sic nyei. Mv gunv haaix horngh haaix setv mienh, mbuo yietc zungv haih zoux kuv sic nyei. Hlo deix faix deix, mbuo duqv yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo oix zuqc zoux kuv sic. Nor ih hnoi mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo tov Singx Dorh mbuo oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh ih hnoi yie aengx duqv daaux nqaang daaih, Ziouv dorh jienv taux naaiv daaih daaux nqaang daaih aengx juangc jienv jiu-baang, duqv baaux nzung ceng Ziouv, yaac duqv buatc Ziouv zoux gong yiem jiu-baang nyei maengc bun ninh mbuo maaih qaqv, Ziouv dorh jienv ninh mbuo maaih noic, dorh jienv ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong, buatc ninh mbuo maaih noic nyei, buatc ninh mbuo diev duqv nyei, buatc ninh mbuo maaih hnyouv ceng Tin-Hungh nyei, maaih hnyouv fu-sux Ziouv nyei. Ziouv aac, meih za'gengh longx haic. Tov Tin-Hungh nyei qaqv dorh jienv jiu-baang mingh, bun ninh mbuo ceng jienv Ziouv nyei mbuox mingh, mingh taux nqa'haav laai setv mueiz nyei hnoi. Ih hnoi yie mbuo lengc jeiv gorngv taux Ziouv aac, meih bun qangx yie mbuo zoux se maaih maengc ziangh. Yie mbuo longc mv deix qangx daaih zoux kuv sic. Tov Ziouv meih bun Singx Lingh koi nqoi yie mbuo nyei m'normh, koi nqoi yie mbuo nyei m'zing daaih, buatc taux haaix nyungc dongh wuov haih tengx duqv mienh, dongh wuov kuv sic nyei jauv bun yie mbuo nanv jienv, bun yie mbuo jorm hnyouv nyei zoux, longc nzengc hnyouv zoux naaiv deix kuv sic, weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, weic bun ganh dauh haih jiex duqv hnoi mingh. Ziouv aac, yie mbuo maaih nyei nyungc-nyungc benx Ziouv nyei, mv zeiz yie mbuo ganh nyei. Yie mbuo nyei nyaanh yaac Ziouv nyei, yie mbuo nyei cong-mengh yaac Ziouv bun yie mbuo daaih. Yie mbuo maaih qiex tauv yaac Ziouv bun yie mbuo qiex daaih. Yie mbuo haih zoux duqv gong yaac Ziouv bun yie mbuo haih zoux duqv gong. Nyungc-nyungc naaiv Ziouv bun qangx yie mbuo, mv zeiz yie mbuo la'guaih duqv benx. Yie mbuo cuotv seix, Ziouv bun qangx yie mbuo cuotv seix. Yie mbuo ih hnoi daaih zoux duqv leiz-baaix, Ziouv bun qangx yie mbuo daaih duqv. Yie mbuo laengz zingh. Tov Singx Lingh porv nqoi mouz dauh mienh nyei hnyouv, tengx yie mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou, daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz, mbuo zaah mangc naaiv, ih zanc mbuo maaih computer oc, mbuo maaih internet oc. Jai gorngv taux norm ziangh hoc naaiv maaih ziex cin ziex dauh mienh ndortv naanc. Ei Janx gorngv naaic mbuo mangc gaax, yietc hnyangx naaic maaih 56 ziouc mienh daic aqv. Yietc hnyangx naaic daic 50 lengh ziouc aqv. 56 million mienh daic yietc hnyangx naaic. Yietc norm minute naaic 106 dauh lorz 107 dauh mienh daic. Norm minute naaiv dik, dik, dik daaih naaiv. Yietc norm second oc, dik daaih naaic daic i dauh mienh mi'aqv. Mbuo hnamv mangc gaax. Hnangv naaic mbuo mv haih ngopv Tin-Hungh, mbuo haih gorngv, laengz zingh haic Tin-Hungh, Ziouv aac, gengh laengz zingh meih, corc se bun qangx yie maaih maengc ziangh jienv. Ih zanc yie duqv 58, meih mbuo maaih deix gauh gox yie duqv 60, 70 yaac maaih. Maaih deix gauh lunx yaac maaih. Maaih deix butv baengc gauh kouv yie yaac maaih. Mv baac mbuo zuqc se maaih maengc ziangh jienv, longx jiex jienv jiex. Ging-Sou gorngv, mbiaauc bung yaac maaih deix daic, zaaix bung maaih deix daic, mv baac yie mbu'ndongx zuqc se ziangh jienv nyei naaiv. Weic haaix nyungc? Ziouv bun yie ziangh. Liuz ziangh jienv mbuo zuqc zoux haaix nyungc? Mbuo zuqc zoux camv nyungc nyei, mv baac ih hnoi yie gorngv taux yietc nyungc se zoux kuv sic. Mbuo haih zoux kuv sic nyei fai? Haih nyei oc. Aamen. Gorngv taux kuv sic, yie laengz zingh oc, yie suiv mingh yiem jienv Portland oc, maaih camv dauh mbuo tengx yie lorqc, mv baac yie laengz zingh nyei bueiv caux nyei dorc mbuo oc. Caux camv dauh wuov mbuo jiu-baang oc. Hnangv bueiv mbuo, dorc mbuo bu hnoi, caux jienv loz luangh oc nyei hiv ndeic waaic wuov, m'jorng tov waaic wuov, yie nyei fu'jueiv ganh hnangv zoux, ninh mbuo daaih tengx jienv yienc. Gorngv taux hnangv nor maaih camv nyungc nyei. Gorngv taux uv ziou tengx sieqv dorn cenv snow maaih ziex nyungc nyei. Faix nyei dongh mbuo mv buatc, mbuo gorngv taux meih mbuo fongc horc zingh nyeic bun yie. Maaih camv nyungc daux gaux weic yie, ziex nyungc mbuo gorngv zien. Mv deix yietc zungv naaiv benx kuv sic. Kuv sic naaic mbuo butv baengc mbuo haih zoux nyei. Mbuo hnangv naaiv zoux mbuo daux gaux weic ganh dauh. Dongh mbuo maaih nyei naaic mbuo weic ganh dauh. Mbuo yaac mv duqv yietc liuz siou, mbuo mingh nyei ziouc mbuo yaac mv dorh gan jienv mbuo mingh. Mienh muoz, mbuo mv dorh duqv haaix nyungc gan mbuo mingh. Gorngv taux kuv sic ih hnoi laengz zingh muangx nziex mbuo, aa san butv wuov muangx nziex mbuo. Ninh hiuv duqv yie nyanc njuov ninh zoux njuov jaav da'biei nyei. Bun jienv zingh nyeic wuov nyei sieqv dorn oc, bun laengz zingh oc, muangx nziex, thank you oc. Saa, thank you, Tin-Hungh ceix fuqv. Mbuo ziex dauh bun ziex nyungc yie mbuo, saauv nzengc mbuo nyei mbuox, dorh ga'naaiv daaih bun yie mbuo nyanc. Yie mv maaih nyungc bun mbuo, mv baac yie daux gaux weic mbuo. Maaih deix dorh Ging-Sou nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo gorqv-mienh yietc dauh haih zoux yietc nyungc oc. Mv baac yie gorngv nyei jauv se mbuo yiem seix zaangc naaiv, mbuo jienv haic zuqc zoux kuv sic oc. Yie corc maaih maengc ziangh jienv nyei hnoi, oix zuqc hnangv haaix nor yiem. Mouz dauh oix zuqc corngh, oix zuqc dorh daaih corngh zingh. Norm-norm ziangh hoc mbuo buangh mienh muoz, yie zuqc hnangv nor zoux. Yie mingh taux haaix ndau, nyei maengc oix zuqc hnangv nor yiem. Yie buangh haaix dauh, yie zuqc gorngv nyei waac. Yie buatc mienh jomc mienh, yie zuqc hnangv nor tengx ninh. Mbuo buatc mienh kouv, mbuo zuqc hnangv nor tengx. Mbuo zanc-zanc hnamv jienv mbuo nyei hnyouv naaiv, oix tengx ganh dauh, oix tengx ganh dauh, oix hnamv ganh dauh, hnamv ganh dauh. Mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv nyei mbuo maengc, mbuo nyei maengc maaih baengh orn, maaih njien-youh, maaih orn-lorqc. Mbuo jaa tengx mienh, mbuo jaa maaih baengh orn. Mbuo haih jaa a'hneiv, mbuo nyei hnyouv naaic joyful. Meiv-Guoqv waac gorngv, mbuo tengx diqv dien haaix nyungc mienh naaic, haih bun mbuo henv jiez sin daaih. Mbuo zoux jienv kuv sic nyei mienh, nyei mingh nyei mienh naaic, mbuo zoux jienv kuv sic mingh naaic, mbuo mv dungx namx hnyouv. Mv gunv mienh gorngv nyungc baac, ok. Mienh gorngv meih zoux longc mengh dauh fai zoux longc haaix nyungc fai sueih binc ninh mbuo gorngv, mv baac meih nyei hnyouv naaic meih tengx mienh, meih ziepc zuoqv nyei tengx mienh. Mienh yiem haaix nor mangc mbuo naaic, bieqc mienh mangc naaic, mienh nyei jauv mv zeiz mbuo nyei jauv. Mbuo tengx nyei buonc mbuo tengx, mbuo tengx mienh gorngv deix-baaix dorngh fai, tengx mienh zorc biauv fai, tengx mienh maaiz lai-hnaangx bun mienh nyanc fai hnangv nor fai naaic, yietc zungv naaic benx longx nyei jauv. Jiu-baang ninh mbuo oix ngopv bieqc ninh mbuo ngopv. Haaix dauh oix ngopv bieqc ninh mbuo ngopv. Se gorngv yie zoux kuv sic mbuo oix ngopv naaic gunv ngopv. Mv benx haaix nyungc. Mbuo mv dungx ngopv da'nqaang, mbuo sueih bieqc mienh ngopv. Mbuo nyei gong naaic haaix nyungc? Zoux jienv longx nyei jauv mingh, weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, weic bun ganh dauh buatc taux mbuo zoux nyei kuv sic, ninh mbuo haih daaih sienx Yesu. Aamen. Naaiv mbuo nyei gong. Maiv gunv ih hnoi mbuo buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix kouv nyei sic, yaac oix zuqc sienx longx Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo nyei maengc aengx zengc njiec ndongc haaix lauh fai ndongc haaix nangv, fai hnangv haaix nor, fai ndongc haaix camv, oix zuqc jangx jienv zoux kuv sic, jangx jienv tengx kuv sic, tengx mienh jomc mienh. Naaiv Ging-Sou gorngv nyei waac, tengx mienh jomc mienh. Mbuo maaih cai-doix mienh, mbuo i dauh za'gengh zuqc laanh hnamv laanh. Bun yie dangx qiex nyei hnoi naaic, yie mv maaih regret. Zoux jienv kuv sic mingh taux yie dangx qiex hnoi naaic, yie mv hnamv nzuonx. Taux yie bueix jienv ndie-sai biauv nyei coux aav lamh daaih daic wuov, yie yaac mv hnamv nzuonx. Dongh yie yiem seix zaangc, yie yangh duqv jauv ziangh hoc yie zoux nzengc aqv. Dongh yie longx nyei jauv yie longc nzengc hnyouv zoux mi'aqv. Naaiv mienh muoz, mbuo muangx jienv joux waac oc. Se gorngv mbuo zoux longx jiex yiem mbuo nyei maengc, taux mbuo bueix jienv ndie-sai nyei biauv mbuo maiv dorngx hnamv nzuonx. Mbuo yaac mv nzauh weic zuqc mbuo nyei longx nyei sic mbuo zoux ziangx nzengc mi'aqv. Mienh muoz, mbuo doqc oc, mbuo doqc yiem naaiv Gong-Zoh Sou naaiv da'juov zaang 36 taux 42 yiemc naaiv, bun mbuo bieqc hnyouv taux zoux kuv sic nyei mienh naaic, Tin-Hungh cau fim taux ninh mbuo nyei maengc. Tin-Hungh cau fim taux zoux kuv sic mienh nyei maengc, dongh ninh mbuo ziangh jienv ziangh hoc naaiv. Yiem Yapv^faa Mungv maaih dauh sienx Yesu nyei m'sieqv dorn, mbuox heuc Taa^mbi^taa. Ninh zanc-zanc zoux kuv sic. Ninh zanc-zanc zoux kuv sic yaac cuotv fim tengx mienh jomc mienh. Mv dauh m'sieqv dorn naaiv ninh mbuo heuc Taa^mbi^taa. Zanc-zanc zoux kuv sic yaac tengx mienh jomc mienh. Hnangv ih zanc mbuo fongc horc deix nyaanh mingh tengx taux mienh jomc mienh nor, naaiv Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei gong, mienh muoz. Mv zeiz fuqv-tin fai mv zeiz haaix dauh fai haaix dauh mienh heuc mbuo zoux. Mbuo ganh zungv horpc zuqc, zuqc hnamv cuotv daaih oix zoux. Hnangv naaiv cingx daaih mbuo hnyangx-hnyangx maaih haengh douh nyei gong cuotv mingh tengx taux mienh jomc mienh. Cuotv mingh tengx taux mienh jomc mienh. Maaih deix mbuo ganh nyei jiu-baang, se gorngv mbuo gengh qiemx zuqc nor, mbuo yaac zuqc mbuox jiu-baang nyei, jiu-baang mbuo zuqc tengx mbuo ganh jiu-baang. Se gorngv mbuo jiu-baang qiemx zuqc mbuo, mv mbuox jiu-baang, jiu-baang yaac mv hiuv. Ninh laaic gorngv mbuo maaih gaux nyanc gaux hopv nyei, laaic gorngv mbuo kuh yiem kuh nyanc nyei, mbuo yaac mv hiuv. Liuz se gorngv mbuo gengh mbuo nyei jiu-baang haaix buonc mienh ni, qiemx zuqc haaix nyungc ni kouv nyei, mbuo yaac horpc zuqc oix zuqc liuc leiz nyei. Naaiv Ziouv paaiv mbuo zoux nyei gong. Mbuo zuqc liuc leiz mbuo jiu-baang, liuz mbuo cingx daaih cuotv mingh liuc leiz ga'nyiec nyei. Hnangv nor. Mv gunv mbuo ndongc haaix jomc, mbuo benx Janx-Lauv jiu-baang ndongc haaix jomc, mv baac mbuo maaih naaiv jiu-baang yiem Janx-Lauv naaiv, mbuo ganh zuqc liuc leiz mbuo jiu-baang. Liuz mbuo aengx tov fienx cuotv mingh heuc ganh dauh caux jienv mbuo liuc leiz. Mv baac da'yietv mbuo ganh zuqc liuc leiz mbuo nyei jiu-baang. Mbuo yiem Meigaa fai yiem Lauv fai yiem Taiv fai yiem Janx-Zei Guoqv fai Yietc Naam Guoqv, mbuo maaih jiu-baang, mbuo jiu-baang zuqc tengx jienv liuc leiz. Zien-zien naaic hnangv nor. Liuz hnangv naaic yie oix mbuox mienh muoz hiuv oc, mbuo haaix dauh qiemx zuqc haaix nyungc naaic, za'gengh jiex mingh naaic zuqc mbuox jiu-baang, mbuox mbuo nyei mienh gox, mbuox mbuo fin-saeng. Liuz mangc gaax mbuo fin-saeng daav zeix daaih hnangv nor tengx fai oc. Tengx camv tengx zoqc naaic mbuo mv hiuv, mv baac mbuo zuqc maaih hnyouv tengx. Loz-hnoi nyei jiu-baang ninh mbuo cuotv jiez gorn wuov, ninh mbuo maaih camv maaih zoqc maaih liangx-ndeic ninh mbuo maaiz daaih bun wuov jiu-baang longx. Mangc gaax, ninh mbuo hnangv nor zoux hnoi-hnoi maaih mienh tim bieqc jiu-baang, maaih mienh sienx jiu-baang camv jienv faaux weic zuqc ninh mbuo laanh hnamv laanh. Yiem naaiv Gong-Zoh da'juov zaang 38 yiemc Ging-Sou gorngv, Litv^ndaa caux Yapv^faa Mungv leih maiv go. Yapv^faa Mungv nyei sienx Yesu mienh haiz gorngv Bide yiem Litv^ndaa Mungv, ninh mbuo ziouc paaiv i laanh mienh mingh wuov mbuox ninh, Tov meih gaanv daaih yie mbuo naaiv. Ninh haiz gorngv Bide taux norm laangz daaih, mingh njoux daaih tengx yie mbuo. Yie mbuo maaih dauh muoc ih zanc daic mi'aqv, nqo daaih tengx yie mbuo oc. Mbuo mangc naaiv 39 yiemc. Bide ziouc gan ninh mbuo mingh aqv. Mingh taux mienh ziouc dorh ninh faaux gu'nguaaic wuov nzangc-biauv. Yietc zungv auv-guaav weih jienv Bide, nyiemv jienv zorqv Ndo^katv fai Taa^mbi^taa ziangh seix lunh nyei lui-houx bun ninh mangc. Ninh yietc zungv auv-guaav buatc Bide taux aqv, yaac nzauh yaac nyiemv yaac a'hneiv, zorqv naaiv Taa^mbi^taa nyei lui-houx. Taa^mbi^taa se benx yietc dauh wuov, mbuo gorngv japv lui-houx nyei mienh, lunh lui-houx nyei mienh, weic zuqc ninh benx yietc dauh kuv mienh. Ninh nzuonx seix mingh, ninh mbuo yietc zungv nzauh haic nyiemv. Haiz Bide daaih ninh mbuo longx hnyouv nzengc aqv. Ninh gorngv Bide haih heuc duqv mv dauh m'sieqv dorn nangh nyei nyei aqv. Ninh sienx gorngv Bide haih tengx duqv nyei oc. Ih hnoi mienh muoz, mbuo zuqc maaih jiu-baang bieiv, dongh mbuo bungx duqv hnyouv nyei, dongh mbuo taux mbuo haih a'hneiv gorx wuov nyungc wuov, mbuo bangc duqv zuqc, kaux duqv zuqc wuov nyungc wuov. Bide taux ninh mbuo a'hneiv gorx heuc Bide daaih. Ninh mbuo gorngv, Bide, meih daaih tengx daaih yie mbuo. Bide zuqc gaanv jienv mingh aqv. Fih hnangv nyei mbuo zoux bieiv mienh, haiz mienh gorngv qiemx zuqc mbuo, mbuo gaanv jienv mingh. Aamen. Mv dungx gorngv yie zuqc mbatc mbiauz fai yie zuqc mingh wuov gomv dangh biauv fai capv dangh biauv fai yie zuqc zoux dangh naaiv zoux dangh wuov yie mv gaengh kungx naaic, mbuo mv gorngv naaic. Mbuo zoux bieiv mienh mbuo zuqc mingh aqv, mingh tengx haaix dauh? Dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei mienh. Hnangv nor mienh muoz, Bide ziouc gan jienv ninh mbuo mingh aqv, mingh taux hnangv naaiv bieqc biauv mingh ninh mbuo a'hneiv gorngv, mbuo mangc jienv mingh oc, yiem naaiv 40, Gong-Zoh sou da'juov zaang 40 yiemc. Mv baac Bide heuc ninh mbuo yietc zungv cuotv ga'nyiec, ziouc gueic njiec daux gaux. Daux gaux baac ninh huin nzuonx mbuox janx-daic, Taa^mbi^taa, Taa^mbi^taa, ziouc nungx nqoi m'zing, buatc Bide, ninh ziouc jiez sin daaih zueiz jienv. Haa^le^lu^yaa oc, mbuo nyei Tin-Hungh nyei lingc nyei hatc maaz. Tin-Hungh longc Bide mingh njoux m'dauh m'sieqv dorn ninh daic mi'aqv. Ninh nyiemv duqv kouv gorx. Mv baac Tin-Hungh longc Bide mingh taux wuov daux gaux hnangv, Tin-Hungh aengx bun m'dauh Taa^mbi^taa naaiv aengx maaih yietc nzunc chance duqv ziangh naaiv seix zaangc. Da'hnangv ih hnoi mbuo nor, Ziouv aengx bun qangx mbuo duqv ziangh ih hnoi. Liuz mbuo ziangh ih hnoi mbuo zuqc hnangv wuov Taa^mbi^taa nyei maengc nor. Taa^mbi^taa nyei maengc ninh yiem seix zaangc zoux haaix nyungc? Ging-Sou gorngv ninh zanc-zanc zoux kuv sic. Mv daan zoux kuv sic, ninh aengx tengx mienh jomc mienh. Naaiv longc jienv bun mbuo nyei oc. Liuz ninh nzuonx seix ziangh hoc, maaih mienh daux gaux camv nyei, maaih mienh nzauh camv nyei weic ninh. Liuz Tin-Hungh fungx Bide daaih, aengx bun Taa^mbi^taa ndatc, aengx bun ninh nangh nzunc, aengx duqv maengc ziangh jienv. Ih hnoi yie gorngv nyei jauv se, mbuo duqv maengc ziangh jienv se Tin-Hungh bun mbuo ziangh nyei. Yie gorngv naaic, Tin-Hungh bun meih ziangh, bun meih ziangh, bun yie ziangh. Liuz mbuo ziangh jienv ziangh hoc mbuo zuqc hnangv Taa^mbi^taa nor, zoux kuv sic tengx mienh jomc mienh. Yiem naaiv 41 yiemc, Bide sung buoz ken ninh jiez sin daaih souv jienv, aengx heuc sienx Yesu nyei zuangx mienh caux wuov deix auv-guaav daaih jiu naaiv dauh nangh daaih nyei m'sieqv dorn bun ninh mbuo. Auv-guaav zinh ndaangc loz-hnoi nyei lungh ndiev mienh funx dongh wuov mv maaih jaax-zinh. Mienh muoz, yiem Tin-Hungh naaic, Ging-Sou gorngv taux auv-guaav camv gorx. Ih zanc Ging-Sou gorngv taux auv-guaav, Tin-Hungh korv-lienh auv-guaav. Mbuo buatc auv-guaav nyei mienh, ninh mbuo yaac maaih sienx fim. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien maengx, maiv maaih haaix dauh gauh nzueic, maiv maaih haaix dauh gauh a'mangc, yaac maiv maaih haaix dauh gauh butv zoih haaix dauh, maiv maaih haaix dauh jiex ndaangc haaix dauh yiem Tin-Hungh naaic fih hnangv nzengc. Mv fih hnangv naaic mbuo baamh mienh m'zing mangc hnangv zeiz haic, aamen. Tin-Hungh mangc naaic fih hnangv nzengc lorqc. Mbuo baamh mienh buatc mv fih hnangv. Mbuo ganh bun mbuo nyei baamh mienh gorngv dauh naaiv waaic, wuov dauh longx, wuov dauh naaic a'mangc, wuov dauh nzueic naaic mbuo baamh mienh. Yiem Tin-Hungh mangc naaic yietc zungv. Ging-Sou gorngv, yie zeix meih mbuo naaic, ei jienv nyei fangx zeiv nanv daaih aqv, zeix cuotv meih mbuo daaih. Dauh dauh naaic hnangv Tin-Hungh nyei fangx zeiv, yietc zungv nzueic. Aamen nyei fai? Yietc zungv maaih jaax-zinh, yietc zungv haih zoux duqv kuv sic nyei. Zeiz nyei haah? Camv deix, zoqc deix. Mbuo jiez gorn zoux kuv sic mv dungx guangc, zoux kuv sic mv dungx namx hnyouv, zuqc hnangv Taa^mbi^taa nor zoux kuv sic. Yiem 42 yiemc, naaiv deix sic nyei fienx sing buangv Yapv^faa Mungv, mienh camv nyei yaac sienx Ziouv. Se gorngv mbuo gengh hnangv dauh m'sieqv dorn nor, maaih sienx fim, ziangh jienv ziangh hoc zoux kuv sic, tengx mienh jomc mienh. Mbuo hnamv mangc gaax oc. Se gorngv mbuo jiu-baang naaiv, maaih dauh mienh, maaih dauh mienh za'gengh hnangv nor nyei aqv. Gengh hnamv gorx mienh, gengh korv-lienh gorx mienh, za'gengh maaih hnyouv tengx mienh yiem mbuo jiu-baang naaiv. Mbuo haiz maaih lamh dorngx kaux nzengc mv zeiz? Mbuo haiz maaih dorngx mangc nzengc nyei maah. Se gorngv mbuo jiu-baang maaih dauh i dauh mienh hnangv nor nor, mbuo zungv haiz maaih dorngx mangc nzengc. Mv baac se gorngv mbuo jiu-baang yietc dauh mienh yaac maiv maaih nyungc mienh naaiv, mbuo haiz yiem duqv kouv nyei. Maiv dorngx mangc haaix ndau. Oc, liuz hnangv naaic mbuo mv gaengh zaih. Aamen. Mbuo jiez gorn zoux kuv sic. Meih yaac zoux, yie yaac zoux, bun mbuo domh nzoih jorm hnyouv nyei zoux kuv sic, yaac tengx mienh jomc mienh. Wuov, gorngv taux tengx mienh jomc mienh, mbuo mv hnoi-hnoi duqv tengx oc. Mbuo laaic gorngv hnoi-hnoi duqv tengx mienh jomc mienh mv zeiz aqv. Maaih coc nzengc nyei. Ih hnoi mbuo duqv tengx mienh jomc mienh, mbuo zuqc Tin-Hungh bun qangx mbuo duqv tengx aqv. Tin-Hungh bun mbuo ganh maaih norm opportunity oc, Tin-Hungh ganh bun mbuo maaih norm qangx benx hnangv nor daaih liuz, mbuo duqv tengx aqv. Liuz hnangv naaic se gorngv dongh wuov mbuo mv gaengh duqv tengx wuov deix, yaac mv gaengh zaih. Dinh nzueic aengx maaih nyei. Jiex daaih nyei mv tengx mv benx haaix nyungc. Ndongc zuqc mbuo mv maaih norm ziangh hoc mienh lorz ziangh hoc mbuo mv maaih. Dinh nzueic mienh lorz ziangh hoc mbuo maaih mbuo tengx. Nyei hnoi hnamv taux yie ganh nyei maengc oc. Mingh zoux leiz-baaix naaic yietc hnoi naaic, mangc gaax longc duqv zuqc nor longc oc. Mingh zoux leiz-baaix naaic mbuo mbenc jienv fou horc nyaanh daaih. Mv maaih camv yaac yietc ndorn fai nyaanh sen daaih jienv dapv nyei daaih. Nyaanh sen naaiv. Mv duqv gorngv daaih taux naaiv yietc nyungc yaac mv bun Tin-Hungh naaic, mv duqv zoux naaic nyei. Yie oix gorngv, mbuo sienx nyaanh sen mv maaih, yietc sen naaic, 1 cent hnangv. Yietc sen naaic mv baac nyaanh, mbuo duqv gorngv naaic zoqc haic, naaiv deix nyaanh. Mbuo fungx bieqc daaih zoux kuv sic. Mbuo siou nyaanh nyei mienh naaic, nyaanh sen yaac zuqc siou nyei, mv zeiz meih? Caa se mv gaux ndorn mv zeiz? Caa ndorn mv gaux nyaanh ziepc aqv. Caa ziepc ndorn mv gaux nyaanh baeqv oc. Caa baeqv mv gaux ziangh cin aqv. Hnangv naaic ih hnoi mbuo nyei kuv fienx se dongh naaiv. Da'yietv, Taa^mbi^taa zanc-zanc zoux kuv sic, mbuo zuqc zuotc mv nyungc-nyungc. Ninh yaac cuotv fim tengx mienh jomc mienh, mbuo yaac za'gengh zuqc zoux. Taa^mbi^taa daic mingh, Bide aengx bun ninh nangh daaih. Tin-Hungh bun Bide daux gaux, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Ninh daic mi'aqv, ziangx mi'aqv. Mv baac weic zuqc mbuo Tin-Hungh naaic haih zoux duqv maanc sic oc. Liuz ih hnoi gorx mbuo muoc mbuo butv nyei baengc, yie butv nyei baengc naaiv, fai gauv butv nyei baengc naaiv, mbuo haiz hniev nyei. Mv baac bun Tin-Hungh naaic mv hniev. Ziouv zoux duqv nyei. Liuz yie sienx gorngv, yie mbuox Tin-Hungh yie mv oix saax nziaamv nor, mv baac mv hiuv oc, naaiv yie gorngv dangh oc. Yie mv oix saax nziaamv Ziouv, yie gengh zanc-zanc daux gaux gorngv yie mv oix saax nziaamv. Yie aengx maaih 12% hnangv ih zanc naaiv nyei kidney oc. Yie mv oix saax nziaamv. Mv baac se gorngv ninh 12 aengx siec hietc, siec hietc biaa juqv fai haaix nyungc fai biei fai buo fai nor, oix zuqc saax wuov nzunc hnoi nor. Mv daaih saax mbuo yaac mv goix Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh bun yie ziangh naaiv seix zaangc ndaauv mingh lauh mingh yaac laengz zingh, taux ziangh hoc mingh yaac laengz zingh weic zuqc nyungc tin-dorngh mbenc ziangx nzueic gau zuov jienv mbuo. Tin-dorngh maaih kuv yiem nyei dorngx longx haic. Mienh muoz, yie gorngv mbuox nyei storm mingh ndaangc, ninh gorngv, hnangv naaiv duqv mingh mor niaa. Yie gorngv naaic dorngc nyei weic zuqc yie mv hiuv duqv gorngv yie haaix zanc mingh oc. Mbuo mv horpc zuqc gorngv. Ziouv gorngv zeiz mbuo gorngv. Mbuo yiem fai mbuo mingh naaic, Ziouv gorngv, aamen. Mv zeiz mbuo gorngv, mbuo mv gorngv. Yie mv lauh daic lorqc naaic, mv zeiz mbuo gorngv, mbuo mv hiuv. Yie ziangh duqv lauh daic oc naaic, mbuo yaac mv hiuv, mv zeiz mbuo gorngv, mbuo mv horpc zuqc gorngv oc. Haaix zanc yie mv hiuv, yiem Ziouv dingc, aamen aqv. Ziouv dingc daaih. Gauv yaac mv nzauh, yie yaac mv nzauh. Baeqv mbuo, baeqv mbuo yietc zungv mbuo mv nzauh. Mbuo ziouc se maaih qiex tauv nyei. Meih bueiv duqv ba'laqc nzauh, mbuo maaih qiex tauv nyei. Hiuv duqv gorngv baengc mbuo maaih nyei mv baac Ziouv caux mbuo yiem nyei. Mbuo nyei maengc taux setv mueiz nyei hnoi mbuo mv zuqc hnamv nzuonx se gorngv mbuo zoux kuv sic. Gengh zien mv joux waac naaiv yie sienx gorngv gengh zien nyei. E^fe^so da'5 zaang 16 yiemc Ging-Sou gorngv, oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc, weic zuqc ih jaax nyei nyutc zeiv se orqv haic. Gengh zien nyutc zeiv naaiv gengh orqv gorx ih jaax hnoi naaiv. Yiem mienh bongx daaih ziouc daic nyei aqv. Maaih deix naaic mv zoux haaix nyungc, yangh jauv cuotv daaih gengh ka'ndau. Ih zanc waac maaih deix niouv cie bieqc dorngc mienh driveway mienh buonv guangc nyei aqv. Mingh ngaengv gaengh, ngaengv gaengh, mienh ngaengv gaengh. Lorz jauv hnangv, ngaengv gaengh hnangv, mienh zuov buonv daic mi'aqv yaac maaih. Za'gengh orqv ih jaax hnoi naaiv. Bueix jienv coux cingx daaih ndortv daic aqv. Gengh orqv haic aqv. Ciouv yaac maaih aqv, longx yaac maaih aqv. Mv baac Ging-Sou gorngv, mbuo longc duqv horpc mbuo nyei ziangh hoc naaiv, mbuo maaih nyei ziangh hoc dorh daaih zoux kuv sic, aamen. Jangx jienv yie gorngv taux zoux kuv sic, zoux kuv sic zoux jienv mingh. Longc nzengc, longc zengc njiec nyei ziangh hoc oc. Longc zengc njiec ziangh hoc zanc-zanc zoux kuv sic, zanc-zanc tengx mienh jomc mienh. Liuz mbuo taux setv mueiz hnoi mv hnamv nzuonx. Ziouv bun qangx yie corc maaih maengc, yie laengz zingh Ziouv. Ih naaiv mingh mbuo juangc jienv zoux kuv sic oc. Nduov nyei, haaix dauh hiuv duqv haaix dauh jomc fai, mbuo daaih zunh box caangh laangh, mbuo haih tengx nyei, mbuo maanc mbuo tengx duqv nyei. Yaac mv zeiz aapv nyei mbuo ganh tengx. Ziouv bun mbuo maaih qaqv ndongc haaix camv, mbuo tengx ndongc wuov. Mbuo yaac mv aapv mbuo ganh lorqc. Mv baac mbuo maaih nyei mbuo zuqc tengx nyei, aamen. Yie naaic gaax mienh muoz, se gorngv ih hnoi mbuo mv tengx mienh jomc mienh, mbuo mv korv-lienh mienh, mbuo mv zoux kuv sic, maaih haaix nyungc maaih lamh longc aqv? Mbuo nyei maengc nor, mbuo nyei maengc cuotv zoux kuv sic naaic maaih lamh longc nyei fai? Maaih lamh longc nyei lorqc, mv baac meih haiz maaih jaax-zinh nyei fai? Meih longc jienv meih auv, meih auv mv zoux kuv sic, meih haiz yaauc nyei aqv. Meih longc jienv meih nqox, meih nqox mv hnamv, meih nqox mv zoux kuv sic, meih haiz yaauc nyei, maaih mengh dauh nyei aqv. Mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz, mbuo mv zoux kuv sic, mbuo haiz maaih mengh dauh nyei aqv? Mv maaih. Mbuo zoux kuv sic. Yie laengz zingh jiu-baang mbuo hnamv yie oc. Yie hnamv mbuo nyei, duqv daux nqaang daaih caux jienv mbuo naaiv ceng Tin-Hungh naaiv laengz zingh Tin-Hungh oc, Tin-Hungh en mbuo yaac duqv daux nqaang. Mv baac yie tov mbuo daux gaux weic deix yie oc mangc gaax. Yie aengx bun naaiv buo hnoi nyei dorngx se gorngv nyei hmien naaiv ninh fouh naaiv ninh mv haih longx oc. Nor nzunc baav yie zuqc daux nqaang nzuonx Portland nyei mingh buangh ndie-sai fai oc. Mangc gaax hnangv haaix nor. Se gorngv ninh daaih fouh nyei jauv naaiv haih fiu jienv njiec nor, yie daaih mv zuqc nzuonx, mv baac nzuonx yie zuqc nzuonx nyei. Yiem naaiv nor nziex wuov ninh mbuo mv longc nyei wuov Medicaid oc. Nziex lorz mv duqv ndie-sai, tengx yie mangc nyei baengc laaix nyei. Liuz aeqv, yie duqv mbuo yiem naaiv yietc zungv nduov nyei maaih baengc wuov deix, daaih mbuo cuotv naaiv daaih mbuo juangc jienv daux gaux. Mbuo daux gaux naaic mienh muoz, mv zeiz gorngv mbuo maaih qaqv oc. Mbuo gapv jienv daux gaux. Liuz aeqv, Tin-Hungh ganh zorc mbuo. Mv zeiz Bide zorc wuov dauh janx-muangz aengx nangh daaih, mv baac Tin-Hungh zorc ninh. Tin-Hungh zorc naaiv Taa^mbi^taa aengx nangh daaih. Ih hnoi mbuo Tin-Hungh, mbuo maaih nyei zungv ndongc naaic aqc, mbuo zungv gaengh daic. Taa^mbi^taa zungv daic mi'aqv, zungv aengx nangh daaih. Ih hnoi mbuo ziouc se maaih maengc nyei kouv hnangv. Nor mbuo daux gaux, dangh mbuo haaix dauh qiemx zuqc zorc baengc cuotv daaih, mbuo zungv juangc jienv daux gaux oc. Yie daux gaux weic mbuo, mbuo daux gaux weic yie, mbuo laanh daux gaux weic laanh. Mv zeiz gorngv yie butv baengc yie zungv haih tengx mbuo daux gaux naaic, maiv zeiz. Bieqc hnyouv dorngc. Mv dungx gorngv yie butv baengc mi'aqv, yie mv haih tengx mbuo daux gaux fai yie ganh zungv mv longx naaiv, yie haih tengx mbuo daux gaux. Daux gaux duqv. Meih daux gaux weic yie, daux gaux weic meih. Nor ih hnoi Ging-Sou se gorngv nzengc njiec mbuo naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv jiu-baang, bun mbuo zanc-zanc zoux kuv sic, zanc-zanc tengx mienh jomc mienh.